Hola amigos, les saluda su servidor Miguel Galeana BCP. Quiero mostrarles algo. Esta es una hoja que todos ustedes la conocen como senderistas. Es una hoja que encontramos aquí en Baja California, es la hoja de yuca echidijera. Esta la encontramos desde el nivel del mar hasta zonas de desierto zonas de chaparrales e incluso en la Sierra de Juárez. Es muy común, tan común que pasa inadvertida cuando vamos haciendo senderismo, pero es una planta, que ha estado inmersa en una situación de polémica por cuestiones de contrabando de la especie, pero no me voy a meter en cosas que no tengo yo nada que ver. Lo que quiero es mostrarles la eficacia que tiene como iniciador de fuego, como yesca, como le decimos comúnmente, para esas situaciones en que se requiera iniciar un fuego. Es muy útil, es muy fácil de encontrar. Esta es verde, lógico que esta pues no la vamos a hacer que prenda ni yendo a Chalma, ¿verdad? Pero, o sea, miren, lo que quiero mostrarles, así es cuando está fresca, verde. Así es cuando ya la va secando el sol. Y así es cuando ya el sol se encargó de deshidratarla totalmente. Esta la encuentra uno en los parajes. La recogí de un paraje donde andaba. Entonces, esta es la que vamos a usar para iniciar el fuego. ¿Sí? De antemano, es bueno aclararlo. Si no hay necesidad de iniciar un fuego, pues no lo hagamos, ¿verdad? Estamos en una zona donde nos pegan duro los vientos Santana, y los incendios cada vez que hay vientos Santana se ponen feos. Cuando es temporada de mucho calor igual. Entonces hay que ser muy cuidadoso con los fuegos. Si no hay necesidad de hacerlos, no los hagamos. Sin embargo, si seguimos los protocolos de seguridad, pues sí podemos disfrutar un juego, siempre y cuando no estemos exponiendo ni el entorno ni nosotros mismos, ya que como hemos sabido y hemos visto, cada año aquí tenemos problemas con incendios muy fuertes que destruyen hectáreas y hectáreas de zonas boscosas y de chaparral, de propiedades, ranchos, y bueno, no necesito contarles. Ok, déjenme acomodar la cámara para ver si podemos iniciar el fuego. Ahí está, aquí se ve la yesca. Lo más fácil pues es un encendedor Bic. Sin embargo, pues no vamos a usar el no sabe fallar. Vamos a darle un poco de emoción usando ferrocerio, que lo más emocionante sería pues hacer fuego con arco, pero no, en esta ocasión vamos a usar ferrocerio. Ok, vamos a ver si es cierto. Vamos a desparpajar un poquito y vamos a iniciar. Ahí está, miren, ya prendió, ahí está. Entonces ahora vamos a avivarlo. Un poquito de más yuca, un poquito de maderitas. Como pueden ver, es eficaz para iniciar una fogata. Ya es cuestión de que la haga uno como ya uno desea avivarla. Lógico, si está húmedo pues no funciona bien. Sin embargo, junto a esta planta hay otras plantas que nos pueden ayudar mucho aún estando húmedas. Eso se lo mostraré en otra ocasión. Por lo pronto los dejo con esta. Recuerden, es la yuca echidijera y
estamos aprovechando la que encontramos ya tirada, ¿sí? De hecho, nada más para aclarar, esta que yo tengo aquí no la corté en zona agreste. Esta la corté aquí de un jardín cercano a mi casa, en el cual hay muchas plantas, incluso la podamos de vez en cuando y yo aprovecho las hojas. Ok, estoy para servirles. Cualquier duda, comentario, estoy a sus órdenes. Su servidor Miguel Ganiano, BSP. Nos vemos.